Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Menu Media Group or murubbi ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli. Yar baade Menu TV News hoódde uggwá Borma zobanor channel, ibáttu ekkán hóbor publish goijjé. Uottú gom zin hoóde headline maze leikké de, Gambiyaye Rohingyar genocide or mamala yiánore usong goríyore ICJ maze salai loi zadde yián zodi zitile, Rohingya ókkol itminanor sáñte, aramor sáñte tará zagar maze tará zaigói faribó. En hoiyóre dui nomboror Nainjai Winji zenno asé Bangladecor, íbaye hoiyé en hoódde. Nicottú lekédde, Nainjai Winji, dui nomboror Winji eriya, ere namó leikké beci behañt gura mikká nam aikká no zair. Te íbaye, íba loiyadde Bangladecor maze zenno Gambiyar ambassador asé, zibar nam Mastor Mustafa Jawara hoódde, íbar loi soledde Ogostor 18 tarikor din dehá goijjé, en hoódde. Toi dehá goijjé de héçe de asé, foila cúrur maze Bangladecor dui nomboror Winji íbaye cúkuriya adai goijjé, Rohingyar mamala yiánore de asé, usong goríyore ICJ maze salai loi zadde yiánot beci cúkuriya adai goijjé, en hoiyóre leikké. Yar baade hoódde, mamala yián zodi ziti faille, Rohingyar mosola yián eriya, Rohingyar mamala yián ziyán ICJ maze soler, yián zodi ziti faille, Rohingya ókkol tará zagar maze tará aramor sáñte, itminanor sáñte zaibolla buli ekkán atthó akku óibo, ekkán modot óibo, bol óibo. Banglar maze hoito gele suzug subida óibo, en hoiyóre hoiyé en hoódde. Te nicottú aró lamba leikké, añí dui lamba no zair, mor bái, ene dini decor maze tará zin tadallukat, cócor dóri wagaira, baade al cacor mutallek, cac wagaira, inor mutallek, dini decor torokkir mutallek ó tará eçe hotábattá hoiyé, asé, eçe main hotá óilde e Rohingyar mosola yián. Zonne bái inde buzó, mane baitta gorí ar bára hoóir, Bangladecor dui nombor Nainjai Winji zenno asé, uottú foto dehódde in eriya. Íbaye Gambiyar zenno Bangladecor maze ambassador asé, Mistar Mustafa Jawara hoódde, íbar loi e soledde Ogostor giyói de 18 tarikor din dehá goijjé. Toi dehá goijjé de eçe, Bangladecor dui nombor Winji asé de, íbaye de asé, foila cúrur maze Rohingyar mosola yián ICJ maze salai loi zadde yián olla buli beci cúkuriya adai goijjé íbare. Yar baade aró hoódde hondilla, yián zodi mamala yián zodi ICJ ttú ziti gile, zitile, Rohingya ókkol Rohingyar zagar maze itminanor sáñte, itminanor sáñte ítara kúci kúci zaigói faribálla ekkán mane rasta óibo, en hoódde. Hotá buzó né? Baki ítara dini decor maze zin tadallukat ókkol gora fore, agreement ókkol gora fore, hín goijjé de eriya. Toi añí hámica hoói de mor bái en Rohingya koumore, añára Rohingya koumore military hókumot óite, Mog óite, Buddhist ókkole mili zuliyóre genocide goijjé. Yiánor mamala Rohingya koume duniyar dhoóñr dhoóñr court dinor maze, duniyar asé genocide or mamala gorédde court, United Nation, ICC, ICJ, Argentina court, héçe héçe insaf di. Duniyar maze yíattún aró dhoóñr court ar nái, zeçé genocide or mamala goré, héçe Rohingya koum insaf di. Tóile Rohingya koumot zin refugee ókkol óiye, genocide goijjé de, mane zala, mane zulum bordac gorí no fare, zin Bangladecot óre óre zin, mane, refugee óiye, ítara wafes zaibolla buli insaf di dewa, insafor faisalalla buliyóre song gorí táa foribó bái. Insafor faisala zendilla ó, yíanor entezar gorá foribó Rohingya koumottú. Eçé baade Bangladece hoibó, Rohingya inore de asé añí di félai. Kiyólla taráttu añára Rohingya ókkol de asé hórkot beci bura bura hórkot ókkol gorér, hétolla buli taráttu bordac no óiye. Añára zene fare ene di félai, ítara hoibó, goríbo. Onti Malaysiaye hoibó, kiyólla nizor koumor hálot só age. Ziyót roiyé híyanor maze bodnam. Duniyar oboido ham bekkún goré. Toi ítarattu bordac no óiye, ítara di féla foré. Añára ene ar ki rakíbolla ar no sai. Koum inor zoriya añára decóttu fara zagói. Te hín kiyólla añárar koumor golot hórkotor zoriya. Tóile ítara hámaha hoibó. Onti Malaysiaye hoibó, Bormat di félaiyum, añí dun Rohingya di félaiyum. Enti Bangladece hoibó, añí di félaiyum, enti Cinare fari, zare fari, military fari di félaiyum. Dehódde no ni, list ókkol diye. Háleke ítara ziín afosor maze Rohingyare repatriation goráibo, ín hono, yíanor hono guarantee no táibo. Tará guarantee dile yó, buijjó né, wada hát goille yó, gedi gobe táile yó, ín military hókumote óiye de íba ferot bas. Íte no manibo, íte óiye de goddar. Buijjó né, manibo hoi nibo, yar age duibar duibar nil, deikkó onora. Rohingyare Rohingya hoi mani nil de, ín sobut eçe aijjó asé. Tar baade yó, ódo de ín ho bosór óile mottón ín fundot tuli di fele. Bangali hoi zulum gore. Tuáñra sur guri goille de hoi zulum gore. Tóile yá yó, Bangladece douk, Malaysiaye douk, kiyólla ítara dito hoódde mor zana mozin, añárar koume ziyót táki, ze decór maze roiyé, hé decór ain kanun no mani. Duniyar golot ham bekkún gorí. Tóile ítarattú oboddac ói giyé goi. Hín óiye de democracy dec. Public e abas tulile hín hókumotottú fúna fore. No fúnile ítarar moto búth óibo de, yó taré búth no dibo. Beci dhoóñr mosola. Tar kurusi zaiboi. Étolla bóli ítattú ki gorá forer? Rohingya koum inore zene fani hoóñtte ICJ, ICJ r mamala fore, ín hoóñtte entezar gorí, eddúr maze di félai. En hoiyóre di félaite hoódde, mor zana mozin, buijjó né? Tóile añára Rohingya koum zodi zendilla maze táki, e decór ain kanun mani, refugee tá endilla gorí añára zodi tákitam, nizor ókatore fora no félaitam, ítara yó tong no goittó. Buijjó né? Te ehón main hotá óilde mor báiyain, tará hoibó, dito saibó, lekin ín kes óibo. Ínor honó gedi gobe hín de asé, no manibo, kiyólla uite zalem, military hókumot. Mog ar zalem, buzón né? Te edde hottú Arkanore Moge kobza goijjé, military hókumote Rohingya re nibolla hoilé yó, ín rakíbo hoçé, dibo hoçé. Kintu uggwá fool yó no hoibo, tarár zaga maze tará di faribó hoódde yián. Zaga ín zeçé dibo, Rohingya zaga ín Moge kobza gorí félaiye. Mog bagile maramari soler. Fottí din military hawai hamala gorer. Ekkán cóor uddá aijjó kobza gorí faijjé de nái Mog bagittí. Hín Rohingya ókkol zeçé Malaysiattú, Bangladecóttu hín nize rakíbo hoçé. Naypyitaw maze nize buzé né? Naypyitaw maze eçé rakíbo hoçé eçé. Naypyitaw eçé yar, giya ókkole Buddhist ókkole guzorer. Rohingya hoi añárar decót maze nái. Tuáñra amottú Rohingya anor kiyólla. Yían langire fottí din abas tulé de dekó. Buzón né? Te lamba mosola hín. Te hín de asé íte e hoddinolla e manibo né, ítar moksod fura goille moto óde age zai zulum goribo. Yíanor honó ekkán guarantee no táibo. Étolla hoóidde, ó Rohingya koum ókkol, mor báiyain, mor maa boin, baf báiyain ókkol, añára Rohingya koumore genocide goijjé military hókumote, añára insáf di duniyar dhoóñr dhoóñr court ot, insáfor faisala hondilla yían intezam ói táa foribó. Eçé hoódde no né? Insáf yíanor maze zodi Rohingya ziti faille, incállah, biiznillah, cóte cót Rohingya zitibo de yían. Eddúror maze ICJ r maze ki fúnai dibo de faisala yían tará fas gorí félaiye. Añár zana mozin. Fas goijjé, bos fúnai diba ki asé de. Beci to beci 2 mac, 2.5 macor bútore ICJ ttu fúnai dibo. Faisala ki goijjé de yían. Incállah, biiznillah, Rohingyare genocide goijjé, en hoi fúnai dibo de. Zodi en hoile bana sirif genocide goijjé de hók yían no. Rohingyar zedukkún hók ókkol asé, hók ókkol asé, hín bekkún asé eçé. Buijjó né? Tóile héttu zodi faisala gorí óre, hé, duniyar dhoóñr dhoóñr court ot zodi faisala gorí, military hókumotor zodi dedde óile, hé, yían Rohingyalla buli beci dhoóñr niyamot. Buijjó né? Ar military hókumot zodi íinore ar bar loi zaiyóre Rohingyare zodi yar age goijjé zulum goredde óile, zimmadar hon no óibo, duniyar dhoóñr dhoóñr court asé de no óibo. Tóile ítarattú ítarare ki gorá foredde yían, ítara goríbo de. Rohingyattú héddur tagot nái, zalemore fiçai dibolla, ar dec ziíne dibolla hoór, ítarattú yó tagot nái. Tuáñra Rohingyare gedi gabo goríyore, military hókumotore dibari. Age zaiyóre zulum goille ítara ki goríbo? Ítara ki gorí faribó, ítara ki gorí faribó, óde ziníc yían ítarar bosóme nái uddúa. Kissú gorí no faribó, óde insáf dibo de óde. ICC, ICJ maze. Añára dilam oto zulum gorer, ki goittám añára? Ín honó Bangladece gorí no faribó, action loi no faribó, Malaysia action loi no faribó. Di faribó Rohingyare bola zori. Lekin óre zai zulum goille hínor mosul ítara ói no faribó honódin. Hétolla hoóidde ICC, ICJ, United Nation insáf dine Rohingya. Héttu faisala gorí zodi Rohingyare insáf dóile, Min Aung Hlaing e no mane dóile, ki gorá foribó de ítarattú power yían asé. Ítarattú tagot asé. Fiça goille fiçi, fiçi, hotá manai faille manai, hín tarár zimmadari óibo. Ítarar zimmadari óibo, Rohingyattú ar mata no foribó. Buijjó né? Te hétolla hoóidde Rohingya koum, military hókumote Rohingya koumore genocide goijjé de yíanor insáf de tuáñra duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze di, duniyar dhoóñr dhoóñr court e faisala ki gore, yíanor entezar maze táka foribó. Tákar bútore dui dhoilla asé. Ziyót táki híyan maze háiyore sóne yían hana gorí didde yá, yá, endilla no ówa foribó. Zenor maze táki hé decór ain kanunore mani, refugee hoódde añára mozlum né, mozlum hondilla gorí táka fore de, táke de, añárattú torika íba loi táka foribó. E decór maze añára girós kuwalale honikka diyé no faribó. Tuáñr góror maze zodi baáttu manúic uggwá zaiyóre góror girós kuwalale tuñí maniba né? Honódin no maniba. Étolla hoóidde, zenor maze táki hé decór ain kanun mani, zeto bosór táka fore, táki insáf diyé dé, insáfor fáisala zeéndilla, yíanor entezar táa foribó añáráttu. Baade insáfkar ókkole duniyai dhoóñr dhoóñr kurt kasári insáf goríyore tará ziín militari hókumotoré gedhí-gabu gorí dibó, yían habos fotor sáte óibo, yían no manilé ítarattú ki gorá foribó de, yían tarár zimmadari óibo. Mara foilé ítara maribó, mana foilé ítara manaibó. Buzón né? Yían ar Rohingyattu kissú gorá no foribó. Étolla hoóidde, insáf diyó, insáfor fáisala kiyó, eçé hoiyé diya, éndilla yían entezar goró bazi ókkol, buijjó né? Eçé mazé bóut dhoilla óibo. Híin garanti no táibo honókkan. Buijjó né? Híin age zaiyóre, mani, no maniyó fare, íte yar age no mane. Min Aung Hlaing óilde goddar. Kúla tamakar fáisala no mane íte. Íte dhoóñr goddar. Goddar har bole goré de híin zanor. Buzón né? Te étolla hoóidde Rohingya koum insáf diyó, jenosaid goijjé Rohingya koumoré militari hókumote, insáfor fáisala zeéndilla, yíanor entezar goró bazi ókkol, incállah, biiznillah, Allar hañsé dua goró. Mozlum ókkolor dua Allaye fotafot kobul goré hoór. Rohingyare jenosaid goijjé de yían to kiliyar. Jenosaid goijjé hoiyóre ICC, ICJ ttu fáisala de fán, kena dua goró Allar hañsé bazi ókkol. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.